Hançer 1, hançer 5. Hançer 5, hançer 1. Düdüklüler geliyor. Kaç kişiler? 10 kadar. Anlaşıldı. Vaktimiz yok. Hemen alıp çıkmamız lazım. Çabuk ol. Güç kaynağını bulmadan bir şey yapamam komutanım. Geliyorlar. Çabuk. O zaman karşılayalım. Hadi. Keşanlı avcının yanına geç, yolu tutun. Emredersiniz. Yaklaşıyorlar. Bayağı ciddiler. Biz de. Ateş edeyim mi? Iskalamayacaksan et. Birde bir. Ne durumdasın? Güç kaynağını buldum. Tamam, ne kadar sürer? Bilmiyorum. Bilmiyorum ne demek? Bilmiyorum diye bir şey yok. Adamlar etrafımızı sardı. Ne kadar sürer? 15 dakika komutanım. Tamam, çabuk ol. Telsizini kapat. Komutanım, bir de benim Orhan Gencebay'ı dinlemem lazım. Ne? Başka türlü yapamam. Hasta mısın oğlum sen? Ne yapayım komutanım, benim stilim bu. Hay senin stiline. Tamam, ne yapıyorsan yap. İmha et şunu. Tamam, çabuk ol. Hadi. Hatasız kul olmaz hatamında. Sev beni. Dikkat edin, roket geliyor. İyi misin? Ne oldu lan bana? Öldün oğlum, paramparça oldun lan. Allah'ım lan! Kalk lan, kalk. Çabuk olmadı, kalk. Bu sefer bittim dedim ha. Oğlum bak sıçarım ağzına. Benden önce ölmeyeceksin, tamam mı lan? Ulan ne ölme meraklısı çıktım be. Allah'ım, sana sığınıyorum. Eğer yanlış bir şey yapıyorsam da sana geliyorum. İlk operasyonda havaya uçmazsam çok memnun olurum. Hem annem de çok üzülür. Ne olur Allah'ım. Al. Hançer 1, hançer 7. Hançer 1 dinlemede. Burası tamam komutanım. Komutanım bırakın yürüyeyim üstlerine. Böyle saklanacak mıyız? Bana bak, adımını attığın an ben vururum seni. Kal olduğun yerde. Hafız gel benimle. Patlamayacak değil mi? İnşallah komutanım. Ne demek inşallah? Patlamayacak demedik mi? Evet, patlamayacak komutanım. Hadi uzaklaşın. Uzaklaşsanıza. Komutanım bırakın ben alayım. Ben niye bir emri 2 kere vermek zorunda kalıyorum? Hadi gidelim. Emredersiniz komutanım. Gir.
Aferin Çaylak. Sağ olun komutanım. Hadi gidelim artık buradan. Nedir durum? Bu sonuncusuydu. Yuva Hançer 1. Hançer 1, yuva dinlemede. Paketi aldık. Zayiat yok, yaralı yok. Dönüyoruz. Aslanlarım benim. Şimdi buluşma yerine gidin. Sizi almaya geliyorlar. Anlaşıldı. Beyler. Gel gel. Sıkış. Baba Hakkı göster kendini.